Imwenyuro TV. We got you covered. Allo? Allo? Vita sheri. Meze neza sheri. Ndakumbuye sheri. Sheri ndagusaba ikintu kimwe rabusimbe ngasha cakigabo sokiri. Chakigabo cyawe kenyura umugi nikigi ngaho. Kijya kinwara umugi ntacoshoshe. Ingoshe ndagukumbuye cha. Nubese. Sheri nukuri ntagihari cyagiye kunkura umugi nuzi ko amasaha yo cacu nyene ingosha twakwanye basi nane tuvyumva none byo shaka. Sheri numva ni mubiri uri hanse. Ndaje. Iminota ibiri sindeba. Nyaruka baby. Fata basi fata moto ni nyaruka kubera urinze kuza na bajaji yoteba. Ari chone muda. Bizu sheri. Tatombo yaraje. Tafumbatiranya kamana. Ana Filipo ndamukunda. Arashoboye. Ari rero jege namusanza hanamuonya aha yari ngaha uruge sukujari ujaraki urushatsi uyatarukanya uyasi uja Sheri nana yaje yo kaje wa muntu si hari Oya sheri tena ukiese tena ndamutenda leka tena na kimwe sheri ibintu bica bitera biremba sheri ndagutondere si hari oya na kimwe tuganirire muri sala ndamutinya tukubwira amakuru agipfura yaro karashushe aya ese nabikubwiye ekora yena ayo makuru none yamenewe urusenze kunkorera umeze ayose ni wanje wago iyo mitwe wahitiwe na madame iyo kurimo musema abashaka kuyiga ariko rero urungo n'urugobogobo bisi yose mwaje kurukama umviriza rero tukwama ku mashasha sivyo urabona wamenewe cyangwa se umviriza madame wawe muha amakuru pangu none ni wiwe none umviriza sawate mwaje kuruka umviriza kwati gukunda Filipo binziranye madame wawe Yesu we nyene bamubye bakebuga muzi wanjye agatwara mvuze umute oya mureke tugende karagora umugi amamopa tugwaye amakuru tugende ahantu bahabyina Yesu we twagi twavise imitsi nta bintu birebire nta n'ikindi
ikintu nkeneye tugende bro ntujyane ibintu by'amafaranga upiriza wewe mbere n'ibintu reka bijyana upiriza kubarira haguruka kwanza ibintu byose bisigana narutsa kurazana ngaha ari ibintu by'imifuwa n'inuma urabona igifuwa hariho nenga ni ikintu cyane inuma yahaza amahonda atari kurazana uburoba Razile tena kweli. Anakukorera umuti wa mushado. Wakinaga tunakumugore wanjye. Kada kweli. Tukukura mu murima wana gani? Tukura rose. Nabindi bumvise. Nzege. Zama bayara zose gawo. Atipena katunzi. Mupamya ku bagore babandi mutazi umuntu kumwe urabona kuneza kuri nabo kuteneza bake kumutari mu cyuro urabona ko mu murima nari nigire kwipimira hanze utari n'uteri reka nakwereka ikamba kora muyaga ariko urarura icara aha none birahera kuramo intutse ibintu by'uburofa Nikuru. Ikomine. No, ndio mwe ni munzi cyangwa mucyana mu bito cyangwa uri